Now, the second section is vocabulary section, and for vocabulary, we want students to know the word class such as verbs, nouns, adjectives, and adverbs. So there are exercises that require them to fill in the word classes of a word, and then we also teach them lexical sets of words, general words, and then they need to know the specific items that can come under the general words. For example, this is the simplest example, pets. When we talk about pets, then what can we keep at home as pets then? We can keep? We can keep parrots, yes, dogs, cats, goldfish, turtles, and so on, squirrels as pets at home. Some keep, they even keep snakes and yes, squirrels at home. Okay, so they need to know, but in this grade 10 level, we will not give very easy exercises like this. For example, in a town, in the unit urbanization. Have you ever heard of the word urbanization? Yes. Urban. What is it? Urban. City. Yes, big cities. Urbanization. What does it mean by urbanization? Yes. What do people do? Yes, people move from a place to another place. So, do people move from villages to big cities or from big cities to villages? So can you guess the meaning of urbanization? Urban means big cities. So it means the moving of people. But do people move from villages to big cities or from big cities to villages then? So can you guess? Urban ဆိုတာမြို့ပြအကြီးကြီးတွေကိုပြောတာเนาะပြီးတော့ urbanization ဆိုတာ the moving of people လူတွေရွေ့လျားတာကိုပြောတာလူတွေကရွာတွေကနေမြို့ပေါ်တက်လာကြတာလားမြို့ပေါ်ကနေရွာကိုပြေးဆင်းသွားကြတာလားအခုဗမာပြည်ကိုပဲကြည့်ဘာလေဖြစ်နေကြတာရွာနေတော့မြို့တွေတက်လာလို့လဲထုံမဲ့လူလည်းမရှိတော့ထမ်းတက်မဲ့လူလည်းမရှိတော့ငါးဖမ်းတဲ့လူလည်းမရှိတော့ဘူးเนาะအခက်အခဲတွေတွေ့နေကြတယ်เนาะအဲ့ဒါကြောင့် content ကိုက teacher တို့ကလည်းခေတ်နဲ့အခုန relevant ဖြစ်ရမယ်ဒီ student centered approach ကိုသုံးတဲ့အခါမှာလဲ relevant ဖြစ်တဲ့ခေါင်းစဉ်တွေကိုလည်းပဲ teacher တို့ရွေးချယ်ရတာပေါ့เนาะဆိုတော့တို့ကြောင့် urbanization ဆိုလို့ရှိရင်လဲဟိုပါပေါ့လူတွေကမြို့ပြဒေကိုတောရွာကနေမြို့တွေကိုတက်လာကြအဲ့ဒါကို urbanization လို့ခေါ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့မှာဆိုလို့ရှိရင်ဘာတွေပေါ်လာလဲဆိုထားပါတော့ recreation centers တွေပေါ်လာတယ်အဲ့ဆို recreation ဒီမှာ teacher ရှင်းပြ lexical set တွေပြော pets အောက်မှာ dogs တို့ cats တို့ fish တို့ရှိသလို recreation centers အောက်မှာဘာတွေရှိမလဲ restaurants တွေရှိမယ်ရှိမယ်အမျိုးစုံပြီးတော့ဘာရှိအောင်မလဲ
Oh, cinemas. Yes, very good. Cinemas. What else? Shopping centers. Shopping are not exact. Sometimes in the shopping centers, there are areas for recreation for children, playgrounds, okay, so these are recreation centers, recreation facilities. So you've got to know lexical sets of work. Eh lo di sinsa ko khale de sinsa kan aku teacher sinsa khain na akin me shi de ko ho yaw lo shin pepe ne ne te te che cha po tu ro train lo ya ro me sinsa lo ya ro me sinsa khain me. Next, collocation. Word collocation. This is very important. So when do you have collocation dictionary? Siaro siamaro ma collocation dictionary shi la? Collocation dictionary Macmillan collocation dictionary shi de, Oxford collocation dictionary shi de. Collocation dictionary is a dictionary that shows words that are used together. Sagalong apu de sagalong atwe de. Tong ma ya de ha de a mya shi de. Takha tali ja ro teacher ro ga we tend to translate words into English, our Myanmar words into English. That's why we make mistakes. For example, say is a medicine. Is a drink. So I drink medicine. Piolo mayao drink ne medicine a bluma pulo mayare megon pite. Uma samuwe pire solution. Samuwe examination. Pire so answer. I answer the examination. No bluma tolo mayao. Dilo tolo yare sagalone at be verbs zero. Be nouns net. What verbs can be used with which nouns? And which nouns can be used with which verbs? Which adjectives can be used with which nouns? So the collocation dictionaries ra that twate siaru siamaru ko phone he ma le a collocation dictionary yo the ba the bi ro le a hla ma tha ba ne takku ku ye ro me jan dain pyo ro me jan dain ma nga ha hout da la di sagalong de di sagalong a collocate phit da la phit da la ra tan the ya phit ba no tan the ya ma phit the yue ka la ba lo nga man ne lo we tin ma be. Oh, this morning I answered an examination and I came here. Samuwe phit bi ba ga di o la de. Oh nga man ne lo we tin de so le tin man ne lo tin ma. Check answer ne examination a thong lo ya ye da la so ra o ayin ko collocation dictionary de ma ko check lo ma tu mya ma thong ne ba se as teachers of English a tin ja de sia sia ma ane ne collocation dictionary shi go shi ya me pronouncing dictionary shi go shi ya me sagalong talong ko lwe atan thwat lo long wa ma phit pa bu sagalong talong ko lwe pound pi ro tong lo long wa ma phit pa bu. Collocation exercises their vocabulary ma teacher ro amyai the tha pi ba ne uma a phin do homework, play the guitar asa shi the phin po no. Now taka phrasal verbs. Some verbs are not used alone. They are combined with prepositions. Prepositions dine tole shi de takadle just one preposition. Takadle they are combined with two prepositions, sometimes with three prepositions and so on, and they have different meanings. Adebeနောက်တစ်မျိုးဖြစ်သွားပြီအခုနငကိုအတိုင်းအတိတ်ပဲမဟုတ်တော့ဘူး so you will be teaching your students phrasal verbs as well. As for grammar, these are the grammar items you will be teaching your students. Could you very quickly go through the grammar items? The first one, adjectival phrases, subject and predicate, nouns and apposition, participial phrases, either or, neither nor, both and not only but also, tenses, omission of verb phrases, it is very common to use it, and passive voice, reported speech, relative pronouns, conditionals, causative verbs, degrees of comparison, and so on. So these grammar items will be taught in grade 10 English. And then, as for
strategies for listening. Now we have come to the third component, which is the strategies for listening. So when we listen, the listening exercises will require students to listen for general information. Sometimes they will just need to listen to general information, and sometimes they might need to listen for specific information. ဒီလိုခြုံငုံတဲ့အကြောင်းအရာလေးကိုပဲမြန်မြန်ဆန်ဆန်နားထောင်တဲ့အခါမျိုးလည်းရှိတယ်။ခုနှစ်တက္ကရာတို့လိုလူနာမယ်တို့လိုအစရှိသဖြင့်specific details တွေနားထောင်ရတာမျိုးလည်းရှိကောင်းရှိမယ်။အဲ့မှာ types of exercises for listening နဲ့ဆိုင်တဲ့ exercises တွေ listening ကကိုယ့်ရဲ့ mother tongue မဟုတ်တဲ့အတွက်ကြောင့် teacher တို့ခက်ခဲကြီးတွေရှုပ်ထွေးကြီးတခုမှမထည့်ထားဘူးเนาะပြီးတော့ listening ရဲ့အချိန်ကိုလည်းအများကြီးမပေးထားတဲ့အတွက်ကြောင့် teacher တို့မှာ listening တို့ထက်ပို့ပြီးတော့ focus လုပ်စရာတွေအများကြီးရှိတဲ့အတွက်ကြောင့် teacher တို့က sentence completion လေးပဲ sentence completion အောင်မှလူနာမယ်တွေဗမာနာမယ်မဟုတ်တဲ့ဘုံနာမယ်တွေရေးခိုင်းလို့ရှိရင်ကျောင်းသားလွယ်ကူရေးတတ်ပါမလားမရေးနိုင်ဘူးအဲ့ဒါကြောင့် teacher တို့အဲ့လိုမျိုးလဲမရေးခိုင်းဘူးရှုပ်ထွေးမရေးခိုင်း information transfer ဟိုတဲ့အကြောင်းအရာကိုဒီ table ထဲထည့်တာဒီ diagram ထဲထည့်တာเนาะ true or false အစရှိသဖြင့်ပြီးတော့နောက်တစ်ခါ choosing the correct answer ပေါ့เนาะအဲ့မှာmultiple choice လွယ်လေးတွေကို teacher တို့ထည့်သွင်းပေးထားပါတယ်နောက်တစ်ခါspeaking အနေနဲ့ကတော့ teacher role play ပေါ့เนาะ they have to play their role ပေါ့ they will be given a conversation between 2 or 3 people and they have to play the role ပေါ့ for example in your little bag there is a simple exercise လွယ်အိတ်ထဲမှာကြည့်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်သားတို့သမီးတို့ရတဲ့လွယ်အိတ်မှာဆိုလို့ရှိရင် lesson တစ်ခုရှိတယ်အဲ့ lesson ကlesson ရဲ့နာမည်ကဘာလဲဆိုရင်တနခါအကြောင်းဖြစ်တယ်နော်နည်းနည်းထုတ်ကြည့်ပါအဲ့ lesson တစ်ခုပါတယ်အဲ့မှာတနခါဆိုရယ် lesson တစ်ခုရှိလိမ့်မယ်တနခါ uniquely မြန်မာဆိုရယ်lesson တစ်ခုရှိမယ်အဲ့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်လေ speaking မှာဆိုရင်ဘာရှိမလဲဆိုလို့ရှိရင်a conversation between a foreigner and a Myanmar lady မြန်မာအမျိုးသမီးတစ်ယောက်ရဲ့ Australian အမျိုးသမီးတစ်ယောက်ကတနခါအကြောင်းကိုပြောတာကိုတွေ့ရမယ်အဲ့လိုဆိုရင်ចောင်းသားတွေကိုဘာလုပ်ခိုင်းမလဲဆိုရင် role play လုပ်ခိုင်းမှာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့လို role play နဲ့သူတို့ practice လုပ်ခိုင်းမယ် sometimes yes Siama could you please show your friends that this is the book please take out this book and the lesson is on page 20 on page 20 so here you have only the black and white version but when you get your real textbook then we expect that you'll get a colorful book not just the black and white version ပေါ့နော် teacher တို့ကတော့ colorful ဖြစ်အောင်တော့လုပ်ထားတယ်ဒါပေမဲ့လည်းပေါ့ဘယ်လို version မျိုးရမလဲတော့ teacher တို့တိကျကျတော့မပြောနိုင်သေးဘူးပေါ့နော် so the speaking can be in the form of role play in the form of pair work in the form of group work in the form of information gap activity sometimes one student will have one piece of information the other student will have one piece of information the information they have will be different သူရှိတဲ့အကြောင်းအရာနဲ့သူရှိတဲ့အကြောင်းအရာမတူပြီးတော့မှတယောက်ကိုတယောက်မေးခွန်းနဲ့မေးပြီးတော့မှ you can fill in the blanks in your text
any exercise မျိုးဆိုရင်တော့ information gap activity information exchange activity ရယ်ဆိုပြီးတော့ရှိပါမယ် and finally the speaking exercises or activities are for fluency and accuracy of your students ကျောင်းသားတွေ fluent ဖြစ်လာဖို့စကားကိုလဲလဲဝဲဝဲချောချောမွေ့မွေ့ပြောတတ်ဖို့ ਨੇ accuracy တိတိကျကျနဲ့ grammar မှန်မှန်ကန်ကန်ပြောဖို့အတွက်ရည်ရွယ်တာဖြစ်ပါတယ် and here we also include the criteria to check the reading the speaking performance of your students so as for fluency if your student has difficulty in starting to say something to utter some words ပြောဖို့ထစ်ထစ်ငေါငေါနဲ့မထွက်နိုင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့သူ့ကိုအမှတ်ပေးတဲ့အခါမှာတစ်မှတ်လောက်ပေးလို့ရတယ် if he has a great deal of pausing and hesitation အာနဲ့ဘလို့မှပြောလို့မတတ်ဘူးဆိုရင်တစ်မှတ်နဲ့နှစ်မှတ်ကြားမှာပေးမယ်အစရှိသဖြင့်ပေါ့ခုနဟိုနောက်ဆုံးမှာဆိုလို့ရှိရင် maintains a good flow of language ပြောနိုင်တယ်သူကသူတော့အလိုက်သိမ့်လေးပြောနိုင်တယ်and shows natural hesitation resulting from considerations of appropriateness or expressions စဉ်းစားစားနဲ့တာမန်တော့စဉ်းစားတင်တဲ့လောက်စဉ်းစားတယ် and is able to prompt the interlocutor he or she is interacting with interlocutors are the one you are speaking to ကိုနဲ့စကားပြောတဲ့လူ interlocutor လို့ပြောနှစ်ယောက်ပြောတဲ့အခါမှာshe is your interlocutor and you are her interlocutor သူကသူ့ရဲ့ interlocutor ဖြစ်တယ်သူကသူ့ရဲ့ interlocutor ဖြစ်တယ်အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင် तू မပြောတတ်တာတော့မှ तू ကအစပေါ်ပေးတယ်ဆိုတော့ if she can prompt ဆိုလို့ရှိရင်သူ့ဘယ်နှမှတ်ပေးရမလဲဆိုရင်6မှတ်နေ10မှတ်အထိပေးလို့ရတယ်အစရှိသဖြင့်ဒါတော့အသေးစိတ်အကြောင်းအရာတွေက I will not go into detail of the criteria you can read it up it's all in your booklet ဆရာတို့ဆရာမတို့ရဲ့စာအုပ်လေးထဲမှာအကုန်ရှိတယ်အသေးစိတ်ရှိတယ်ကျွန်မအသေးစိတ်မဖတ်တော့ပါဘူးနောက်တစ်ခါ as for writing မှာဆိုလို့ရှိရင်first of all generate ideas from your students ဘာတွေပြောချင်လဲဘာပြောလို့ရလဲကျောင်းသားတွေကိုမေးပါ planning ကျောင်းသားတွေဘယ်လိုရေးရင်ကောင်းလဲသူတို့ဟာသူတို့ plan လုပ်မယ် drafting အကြံရေးမယ် editing သူရေးတာပြန် edit လုပ်မယ် revising သူဟာသူပြန်ပြီးတော့လိုအပ်တာတွေ revise လုပ်မှာဖြစ်တယ်နောက်တစ်ခါ rewriting ပြန်ပြီးတော့အစတစ်ခါပြန်ရေးမယ် these are the process students have to go through in writing သူတို့ကအခုဆိုရင်များသောအားဖြင့် what do your students do when it comes to writing လောက်ခိုင်းမယ်ဥမာ essay writing letter writing ကျောင်းသားတွေဘာလုပ်ကြ they learn essays by heart နော်ဘယ်က essay ရလိုက်တယ်အဲ့ဒီ essay ကတိုးတယ်မတိုးဘူးအစရှိသဖြင့်ပေါ့အဲ့ဒါပဲဟိုဒါကြောင့်ဒီ approach နဲ့ကတော့အဝေးကြီးပဲတအားဝေးနေတာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အဲ့လိုမဝေးအောင်ဆရာတို့ဆရာမရဲ့တောင်းဒီအဝေးကြီးကနေအနီးလေးဖြစ်အောင်ပြန်ပြီးတော့ဆွဲဖို့ဆရာတို့ဆရာမတို့တောင်းဖြစ်တယ်တကြောင်ရေးတက်တက်နှစ်ကြောင်ရေးတက်တက်နော်တကြောင်လေးကိုကိုယ့်အကူအတက်နိုင်ဆုံးပြုပြင်ရေးသားတတ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဟိုဟာသူတို့အတွက်ရေးဟိုပေါ့အကျိုးရှိပါလိမ့်မယ် and types of writing အဲ့မှာ writing definitions အလွယ်ဆုံးကလာမယ် definitions တွေရေးတတ်အောင်နော်နောက်က paragraph writing စာပိုက်တစ်ပိုက်လေးရေးမယ် story writing ပုံပြင်ပမာလူတိုင်းရေးတတ်တယ်လွယ်လွယ်လေးရေးတတ်ရအောင် formal letter မှာအမျိုးမျိုးပေါ့ complaint letter ပေါ့ဥမာကိုဝယ်လာတဲ့ပစ္စည်းကမကောင်းဘူးရက်စစ်မိဘူးတစ်လုံးကမကောင်းဘူးနော်ဟိုမိမလေးမှုဘလို့ပြန်ရေးမလဲနော်အခက်ခက်ကြီးမဟုတ်ဘူးတကယ့်ကိုတအားလွယ်တာ
အဲ့ဒါကိုကိုကျောင်းသားတွေကိုရအောင်ပြပေးပါ informal letter email writing အမျိုးစုံတွေရေးကြတယ်မလားကိုဖုန်းပေါ်မှာလေအချင်းချင်းပမာလိုတွေရောဗါတွေရောအဲ့ဒါတွေကိုမရေးဘဲနဲ့နော်ဟန်ကြပန်ကြလေးဘယ်လိုရေးမလဲဆိုတော့သူတို့သင်ပေးဖို့လိုပါလိမ့်မယ်အဲ့မှာနောက်တစ်ခါကျမတချို့အရာတွေကိုတော့ဟို skip လုပ်ဖို့လိုပါလိမ့်မယ်အဲ့မှာ content စာဘာတွေရှိလဲဆို unit 1ရဲ့ခေါင်းစဉ်ကဘာလဲဆိုတော့ဒါအားလုံးလဲဆရာတို့ဆရာမတို့သိချင်မှာပဲပေါ့နော်ကျမတို့ English အနေနဲ့ဟာရေးတာကဟိုတကယ်ဆိုတာသင်တန်းတော့ဟိုကလုံနေပြီရေးတာတော့ဟိုတကယ်ဟို press ပေါ်မှာတင်တဲ့အဆင့်တော့မရှိသေးဘူးเนาะ unit 1က language ဆိုတဲ့ခေါင်းစဉ်ဖြစ်ပါတယ် unit 2 literature unit 3 0เนาะ0ဆိုရယ်3ညဆိုတာလွယ်လွယ်လေးပဲဒါမဲ့3ညအကြောင်းอ่ะဟိုကျမတို့ဒီဟာမရေးခင်ဆိုဒီ3ညအကြောင်းကောင်းကောင်းမသိဘူး3ညရဲ့တန်ဖိုးမသိဆရာတို့3ညအကြောင်းဘယ်လောက်သိလဲ3ညဘယ်မှာ3လဲတစ်ခွန်းနှစ်ခွန်းလောက်ပြောကြည့်ပါဆရာတို့ essay ရေးခိုင်းတယ်တလုံးမှမရေးတတ်ဘူးဆိုရင်3ညရေးပေးလိုက်တယ်เนาะအဲ့ဒီမှာအမှတ်ပေးတဲ့နေရာမှာ3တယ်ဘယ်မှာ3သေးလဲwriting numbers ဒီမှာ3ညမရှိလို့မဖြစ်ဘူး okay so you will find the reading passage very interesting အရန်ကိုစိတ်ဝင်စားစရာကောင်းတာတွေ့မယ် and the fourth unit is painting it has to do with painting မှာအမျိုးစုံတွေ့ရမယ်ဥမာဒီလဲတန်းဂုံးကြော်မှာဆိုလို့ရှိရင်တရားအောင်မှာခဏညဆိုလာပြီးတော့ paint လုပ်သွားတယ်အဲ့ဒါကိုလာပြီးတော့စီပင်းကပြန်ဖြတ်ပြရတယ်အဲ့လိုမျိုး painting ကိုဘယ်လိုခေါ်မလဲ gravity လို့ခေါ်မယ်အစရှိသဖြင့်ပေါ့ painting မျိုးဆိုပြီးတော့ trains เนาะဟိုးစပေါ်တဲ့ trains အခုချိန်ကြီးနောက်က prodigal son ဆိုတဲ့ဟိုပါပေါ့ကောင်းတာတွေ့ရမယ် unit 8 food chain ဟိုစားတဲ့အစားအစာတွေအစာရဲ့တန်တရားဘယ်လိုလဲသလဲဆိုတာလဲသိပ္ပံမှာလဲသင်ရပါတယ်ဒါပေမဲ့အင်္ဂလိပ်လိုဘယ်လိုပြောသလဲဘယ်လိုရေးသလဲเนาะ climate change ကမ္ဘာကြီးမှာရင်ဆိုင်နေရတဲ့ problem climate change အခုပဲလင် climate change food safety အစားအသောက်ကိုဘယ်လိုဟိုဟာပေါ့ဟိုဟာတန်ရှင်းယောဂကင်းဘယ်လိုစားနိုင်အောင်ဘယ်လိုလုပ်မလဲနောက်တစ်ခါကျမတို့ရဲ့မြန်မာယဉ်ကျေးမှုတနခါ uniquely မြန်မာပမာပြပါပဲသုံးတာဘယ်သူမှဘယ်နိုင်ငံမှာမှဘဲကြားတနခါလိမ့်တာတွေ့လားမတွေ့ဘူးကိုဗမာပြည်လာရင်လေသူတို့ကလေနင်တို့မျက်နှာဘာနဲ့ဖိတ်လောက်တာလဲတဲ့ဘာနဲ့ဆေးဆိုးထားတာလဲတဲ့မေးကြတယ်ပေါ့နော်ဟိုကျမဆိုလို့ရှင်ကလေးတယောက်ကလာတော့ဒီလိုကုတ်တယ်ဘာကြီးလဲပေါ့ဘာတွေပေးနေတာလဲဆိုသူကုတ်တယ်ဆိုတဲ့အတွက်ကြောင့်တနခါ uniquely မြန်မာဆိုတဲ့စာပိုက်ကိုဖတ်မယ်နောက်ဆုံး urbanization အခုနပြောလူဦးရေတောကနေမြို့ပြတ်ကိုရောက်လာတဲ့အကြောင်းတွေကိုသင်ရမှာဖြစ်တယ် I think that's all for today and I think I have familiarized you with the new English textbooks of grade 10 to a certain extent အတိုင်းအတာတစ်ခုထိတော့ဆရာတို့ဆရာမတို့တော့နည်းနည်းမြင်အောင်ပါပေါ့နော်ပထမအဆုံးဘယ် approach တွေသုံးမလဲ student centered approach ဘယ် skills တွေကို develop လုပ်မလဲ lower order thinking skills ကနေ higher order thinking skills တွေကိုသွားမယ်ပြီးတော့ student centered နဲ့သွားမလား teacher centered နဲ့သွားမလား teacher centered မသွားတော့ဘူး student centered ကိုသွားမယ်ပြီးတော့ဒီ model အဖြစ်ဘာနဲ့သွားမလဲဆို ITPR introduction teaching practice and review model နဲ့တောက်လျှောက်သွားပါမယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းရဲ့ contents တွေဘယ်လိုရှိလဲဆိုတာကိုကျွန်မမိတ်ဆက်ပေးခြင်းဖြစ်ပါတယ် Thank you everyone